In alamat napakay mu in rijiki' pa kabayaan sin Tuhan, in alamat kiyalasahan na kaw sin Allahu Ta'ala, in ikaw yan simasanggup pa Tuhan duun. Simasanggup ha suwara, simasanggup ha hinang. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Dayn ha sabab yan, hisiyu-siyu in makatasbih sin lapal ini, أستغفر الله العظيم, igun siya sin Tuhan dayn ha kasusahan. Pakadtuun siya pa kakuyagan. Pataurun sin Tuhan in karayawan niya. Tampanan siya sin Allahu Ta'ala dayn ha katan kapiririgluhan. Dayn manga tuwan. Na pag kaw limingkud, wayruun pahala'. Mag-atud kaw sin katan-katan yaun, lingkud na kaw manasbih, أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم وأتوب. Amu yan, manga anak apu'. At-tawbah. In bar-iman sarum adlaw nangangayu' kaampunan pa unu. Rasul sallallahu alayhi wasallam, bayta' hadis, makapila siya in hangka adlaw. Makakapituan in hambuuk. Makahanggatus in hambuuk. Malayngkan wayruun narusa niya. Iyampun na sin Tuhan in dusa niya nakauna, nakahuli, na in kātu'niyu. Pagtawbat, paglanu'. Antara' mu iban sin Tuhan mu, iban antara' mu iban sin pagkahi mu. Sabab yan, in pagtawbat, mataud in kahalan. Mataud in klase sin pagtawbat. In pagtawbat sin bar-iman, توبة نصوحا. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Amu yan, manga tuwan. Dum iban sin adlaw. Mahapun pa marun. In Umar ibnul Khattab, bang humapun na pa biya' sin sungun ta ini, mangannal na siya. Unu in narusan niya pa pagkahi niya dayn ha maynaat pa mahapun ini? Unu in narusan niya pa Tuhan niya? Ampa siya mangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malayngkan in Umar kiyabayta' na tau surga'. Maluhay hinangun sa' wala' natu' hinang, sabab wala' kitaniyu nabiyaksa. Dayn ha sabab yan, magkagunahan in manusiya', mabiyaksa siya ha hinang marayaw. Apabila siya nahinang, nabiyaksa hinang marayaw, amura in kasuban niya. Dayn ha sabab yan, awn manga sahabat, nangasubu ha pagkahi nila sahabat, nanawa' na in Nabi. In pangasubu nila, sali'-sali' sahabat in nangasubu pa hambuuk sahabat. Sabab in hambuuk senior sahabat. In hambuuk sahabat siya sa' labi in ingat niya dayn ha hambuuk. Laung niya, mangasubu aku kaymu. Unu in tanda' bang tanda', unu in alamat bang alamat, sin tau kiyalasahan na siya sin Tuhan. Unu in alamat sin tau, tiyayma' na sin Tuhan in pagtawbat niya. Ampa in masa natu' ini, naubus na aku laung na nagsugsug tawbat. 15 pakil in nakaaku. Subhanallah. Ya, laugan in bukun pakil, wala' nakawa'. Na. Unu laung niya in tanda' bang tanda', unu in alamat bang alamat, sin Tiyayma' na sin Allahu Ta'ala in pagtawbat niya. Dunguga tuwan. In jawab kaniya sin senior sahabat, in nangasubu sahabat, junior, nangasubu pa senior. Bihan in magpangasubu. Subay mangasubu, di' maingat ha tau maingat. Ampa in bihaun in nangasubu di' maingat in piyangasubuhan. فاسألوا أهل الذكر. Pangasubuhan niyu ha tau maingat. Na laung niya, hikaisa, in alamat, kiyalasahan na kita sin Tuhan, in alamat, napakay ta in rijiki' pa kabayaan sin Tuhan. Hikaisa, حلاوة الدين. Kiyalanawan na kaw sin pag-agama. Timagi na kaw ha pag-agama. In tau tuwan, timagi halu-halu, misan da tunga' duun, madtu pa amu in paghalu-haluan niya. Way bihan laung niya, in katan halu-halu, nakaun ku na. Sa' putika laung niya sin halu-halu sin manga yaun. Way bihan sarat. Awn laung niya biyubutang ha babaw, awn biyubutang ha gitung, awn biyubutang ha buli', awn biyubutang ha kid. Oh. Na buku' na san halu, butang na. Turayan tuwan. حلاوة الدين. Maana sin halawa, malimu. Maana sin malimu, marayaw. Maana sin marayaw, tiyagihan na in tau ha pag-agama. Amu yan tuwan in kagunahan natu', bang kaw tiyagihan na, magtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alamat in rijiki' napakay mu pa kabayaan niya, alamat kalasahan kaw, alamat tiyayma' in pagtawbat. Unu in luun sin حلاوة الدين? Tiyagihan kaw ha daakan sin Tuhan. Tiyagihan kaw ha lapal لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kalima yaun, mapahala', marayaw dayn sin langit iban sin lupa' iban sin luun niya. Sabab yaun in napi iban isbat. Yaun in daakan, yaun in liangan. Sabab yan, bang mu kiyatasbihan ini, tanda' kuman makahanggatus. Talawun in saytan kaymu sin buga'. Bihaun tau in tiyalaw ha saytan. Di' makakita' bud. Di' makakita' batu nagnganganga. Mangawat laung niya. Ay ku, mayta' siya mabuga' kawatan sin batu. Kan tuwan. Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyaytaan kitaniyu, توبوا إلى الله. Sanggup na kamu pa Tuhan. Magmalilla na kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palingkatun in atay, palingkatun in suwara, palingkatun in hinang, palingkatun in kabuhi', dahun maabut pa kamatay. Di' magkagunahan alta', di' magkagunahan pagkaun, di' magkagunahan tau in pagtawbat. بينك وبين الله. Antara mu iban sin Tuhan mu. Ha lawm sambahayang. Sambahayang mu sin adlaw. Sambahayang mu sin dum. Pagtahajjud mu. Dum-dum awn mimisita kaymu. Sakali ini ikaw natutug. In tau mamisita kaniya, pila adlaw pa nagsasaddiya na. Nagsasaddiya siya gul. Unu pa in siyasaddiya? Nagsasaddiya balu-balu. Sarap laung na, pakaunun ta balu-balu. In Allahu Ta'ala dum-dum, yaun madumatung awn, yaun bisita pa bāy niya, in siya nahahaluk. Subayan, Tuhan. Pangayu' kaw pa Tuhan. Kakuyagan sin Tuhan in malanu', إن الله يحب التوابين ويحب. Kalasahan sin Tuhan in tau ha lawm kasuchihan. Kalasahan sin Allahu Ta'ala in ipun niya ha lawm nangangayu'. Yadtu, positive, na in negative. Bang awn kalasahan, awn kaastulan. Yan, manga anak apu'. Na naman na ini kaw yaastulan kaw. Sabihan, diyaak kitaniyu magkasi-lasa. Apabila in rijiki' piyakay natu' pakabayaan sin Tuhan, malasa in ama' ha anak, malasa in anak ha maas, di' masiya-siya in maas, bihaun mataud maas masiya-siya. Di' ipatun sin anak, ipangilum mi. May baha' laung niya maas ini malugay pa kariyaw matay. Hiyapus na. Ay, kahapusun, ibadat dakula'. Paglumba'-lumba' kitaniyu. Sabab biyayta' sin Allahu Ta'ala, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Yan, tuwan. Paglanu'. Nagtatagad in Allahu Ta'ala sin mahapun nakabak dusa sin dayn ha maynaat pa unu. Di' niya paabutun in dum. Ya sin bihaun. Pagsadlup sugay ini, nagtatagad. Pangayu' kaw, tuwan. Unu in kasaan mu ha adlaw, ha suwara mu, ha pangatud mu, ha lawm sin atay mu. Tuburan pa Allah. Adakala kunsum, narahun na kaw pa unu. Astagfirullahaladzim. Dayn ha sabab yan, in pagsaddiya natu' sin kamatay, labi dayn sin pagsaddiya sin pag-inum. In pag-inum awn makahatud katu', in pagkaun awn makahatud katu'. Sagawa' tuwan in karayawan dahun pa tuwan subay, tiyap-tiyap hangsulag magunut katu'. Yadtu manga tuwan. ما أسعد الحفاظ.